Иътикафны эсибизге салып къояйыкъ. Мен ният этдим, межитде тургъан чакъы заман иътикафда токътама деп ният этигиз. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, етип геле тура бизге асил, азиз, гёзел айлар. Бириси Ражаб ай болуп токътай, аввалгъынчысы. Шо гьакъда байлавлу этип, не йимик къаркъара санлар байлавлу шу ишге, къайсы санлар ответственный деп айтайым, ораза масъалагъа ва оьзге ибадатлагъа. Аллагьу Таала адамны ярата асил, гёзел этип, бир арив этип, келпет бере. Адам пайхаммаргъа, барыбыз да билеген кюйде, бары да малайиклени кёбюсюн йиберип, ер-еринден топуракълар алып, арив топуракъланы жыя. Шо топуракълардан Адам пайхаммарны арив келпетин эте, къаркъарасын эте, бар затын арив этип. Артда Аллагьу Таала ругь сала, нафхат деп айта, ругь гире, башдан ругь сала. Къаркъара этди, ругь сала тура гьали. Экинчи заты адамны ругь. Къаркъара болгъандан пайда ёкъ, ругь болмаса. Аллагьу Таала ругь салды. Ругь сала, ругь башдан гире. Ону бир керен хабарлагъанбыз, айтгъанбыз. Ругь гирген заманда бу малайиклени гёре. Мунда етишгенде тасбигьин эшите. Бурунгъа етишгенде шюшкюре. Аллагьу Таала шолайлыкъ булан бир арив таза ругьну сала. Сонг да женнетге гийире. Сонг Адам пайхаммарны хабарын билебиз, дюньягъа тюшюре. Адамгъа Аллагьу Таала уьчюнчю нафс бере. Биринчи къаркъара, ругь, сонг нафс. Уьчге пайладыкъ. Къаркъара санлар, барыбыз да билеген простой зат. Амма ругь бек таза зат. Олай таза зат ёкъ. Къуранда Аллагь айта пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам: «ويسألونك عن الروح». Сагъа ругьну гьакъындан сорагъан заманда, ругьну гьакъындан, сен олагъа айт: «Ол الروح من أمر ربي, мени Есимни ишидир». О гьакъда билимни Аллагьу Таала кёп билим бермеген ругьну гьакъындан деп айтды. Аллагьу Таала айта: «من أمر ربي», айт, мени Аллагьымны ишиндеги затдыр о, ону мулку, биз билмейбиз деп айтды. Шонча да биз бу сагьатда самый мен-мен деген философ, учёныйлар доказать этип, англатып болмай ругь не экенни. Гьали алабыз нафсны. Нафсдур юху, ашав, сюйген затын этеген эго. Сюйген затгъа, яманлыкъгъа буюрагъан эго. Бу гьакъда Къуранда айта Аллагьу Таала: «إن النفس لأمارة بالسوء», – дей. Бу нафс деп айтагъан зат яманлыкъ булан буюрагъан зат, дей. Даим яманлыкъгъа тартагъан, яманлыкъгъа гёрсетеген зат ол нафс деп айтагъан зат, дей. Гьали алабыз бу сагьатгъы бар бизге, бизин яшавубузда роботну. Аллагьу Таала арив келпет этеми адамгъа? Эте. Арив гёзде, бар затда, шонча сустав, шонча къан агъагъан роботну эте, бир затсыз робот эте. Робот этген заманда ругь салып боламы? Роботгъа ругь салып боламы адамлар? Болмай. Аллагь айтып тура чы: «من أمر ربي». Айт, ругь деп айтагъан мени Есимни иши о. Шонча уллу учёныйлар робот этди чи. Я къардашлар, бир гёз салып боламы адамгъа? Простой шиша гёзден къайры гёз салып болмай чы, болмай. Аллагьу Тааланы бир ажайып къудраты бу. Адам уьч затдан тигилди деп айтдыкъ. Ругь о гьакъылны кюйлей. Шонча таза ругь. Юхлай адам. Юхлайгъан заманда бир-бир алимлер, тамамлап къояйым, ругьну, нафс да, ругь да бир йимик зат дей. Къыйын тема, тек англама тарыкъбыз. Нафс да, ругь да бир йимик зат. Амма юхлайгъан заманда адам ругьу гетмей, нафс гете. Шо ругьну бир яртысы гете. Нафс айрыла адамдан, ругь къала. «إن النفس لأمارة بالسوء». Вагь, олай болгъанда нафс яманлыкъ булан буюра буса, пайхаммарланы да барды чы нафсы. Пайхаммарланы да яманлыкъ булан буюрадымы экен нафс? Ёкъ. «إلا ما رحم ربي». Къуранда узата Аллагьу Таала аятны: «Аллагь рагьму этгенлерден къайры». Шолардан къайрылагъа яманлыкъ булан буюра. Пайхаммарлар таза адамлар, таза болмаса бизин тюзлеп болмажакъ эди. Аллагьу Таала сыйлылыкъ берди пайхаммарлагъа, пайхаммарлардан сонг асгьабалагъа: Абубакр Сиддикъ, Умар, Усман, Али, сонг табиинлер, Расулуллагь танглагъан девюрлер, атбаъу табиинлер, сонг гете уллу имамлар, шайыхлар, устазлар, дальше уже бизге багъып. Ай, бизге билим алып гелген уллу силсилагъа ерли геле, шунча тазалыкъ, нафсны тазалыгъы. Амма бизге, бизин простой халкъгъа, «إن النفس لأمارة بالسوء», яманлыкъ буюра ол нафс. «النفس منبع العناد والخيانة». Ол нафс клад, бир къуюсудур деп айта яманлыкъны, хыянатлыкъны, эсгикликни, ومعدن الشر, зулмуну, шонча да маъданыдыр зулмуну ол нафс деп айта. Сонг, къардашларым, فلو حصل بين سلطان الروح, эгер дем, Рухул Баян уллу китапда муфассир яза, эгер дем адамны руху, рухгъа султан деп айта, шо султан, адамны руху, ووزير العقل, министр этип сала, вазир, пача, бу башдагъы гьакъыл да, مفتي القلب, юрек де бир болса, юреги де, гьакъылы да, руху да бир болса деп айта, اتفاق لارتفع من القوى النفسانية, нече де гючлю адам бола шо деп айта. Рух да, гьакъыл да, юрек де тенг болса, гючлю адам бола шо адамдан деп айта. Неге? Даим Аллагьны эсгерип, даим юрек, даим Аллагь булан турмакълыкъ, бу бек ажайып иш деп айта. Аллагьу Таала адамгъа бере бир ажайып ниъмат. Барыбыз да, бар халкъгъа бир ниъмат бере. Гёз де бере, къулакъ да бере, эшитеген, сёйлейген сёз де, тил де, бар зат да. Гьали гёзню алабыз, биринчи алабыз къарайгъан, гёреген гёзлерибизни. Имам Гъаззали яза: ثم عليك بحفظ العين. Сагъа мен васият этемен, сен гёзлерингни сакъла деп айта бусурманлагъа. Нечик? قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Аллагь айта, бусурманлар, муъминлер оьз гёзюн сакъласын, къаравун сакъласын. Неден? Гьарам затгъа къарамакъдан деп айта. Пайхаммар гьадисинде айта: العين تزني فزنا العين النظر. Гёзлер де зина эте. Биз билебиз, зина уллу гюнагь. Гёзлер де зина эте. Гёзлени зинасы къарамакълыкъ гьарам ишге деп айта. Гьарам затгъа къарамакълыкъ гёз зина эте. والقلب يصدق ذلك أو يكذبه. Амма юрек шол гёз гёрген затны я да токъташдыра, сингдире, я да ялгъан эте. Тай, бу гьарам деп айтып чыгъара. إياكم, сакъ болугъуз, والنظرة, къарамакъдан деп айта. فإنها, къарамакълыкъ, гьарам затгъа гёз бакъдырмакълыкъ, تزرع في القلب الشهوة, юрекге шагьават гелтире. Ва, мен, адам, мен сюем, магъа, магъа деп айтып, шагьаватгъа гире, нете, Аллагьны унута. وكفى لها لصاحبه فتنة, шо оьз есине, адамгъа тамандыр гёз къарамакълыкъ, шагьаватлыкъ гётерилмеклиги, битди, шо адам оьзюн тас эте. Экинчи ерде геле: فعليك بصيانة سمعك عن الخنا والفضول. Сен къулакъларынгны сакъла яман сёзден, къулакъларынгны сакъла гьарам ишлерден деп айта. Неге? نهى رسول الله, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инкар этди, яратмады عن الغيبة, гъибат-бугьтанны, وعن الاستماع إلى الغيبة, гъибатгъа тынгламакъны да яратмады деп айта. Нечик, къардашларым? Адам тынглай, бары да яман затны эшите. Яхшы затны тайдырып турайыкъ. Бары да яман затны эшите. Юрек бизге накопитель. Бары да гелип юрекге тёгюле. Нас да, таза да тёгюле юрекге. Нас зат, эшитген, гёрген, эки затны къошдукъ, гёзню де, къулакъны да, эшитген, шу эки де зат юрекге сингсе, нас артса, юрек къасуват баса. Шо нюр ёкъ юрекде. Уьчюнчю ерде: ثم عليك بحفظ اللسان, сонг тилингни сакъла дей. لأن بلاءه من اللسان، بلاء الإنسان من اللسان деп айтыв да бар. Адамны бары да гелеген балагьы тилдендир деп айта. Тилингни сакъла. Неге? فإنه أشد الأعضاء, инг де яман бёлюгюдюр адамны шу тил деп айта. Неге тюгюл эсе, самый гючлю гюнагь этеген тил, пасатлыкъ гелтиреген тил, оьчлюк гелтиреген тил. Абурлу да этеген тил, абурсуз да этеген тил. اعلم أن اللسان, тек сен бил, ол тил деп айтагъан من نعمة الله العظيمة, уллу Аллагьны уллу ниъматларыны бирисидир. Тек فهو صغير جرمه, ол нече де гиччи затдыр. عظيم طاعته, ол сёйлеп башласа, кёп ибадат этип боладыр, кёп сыйлылыкъланы къазанып бола. أو إثمه, яда кёп сёйлей туруп, башын абурсуз да эте ва гюнагьлагъа да тартагъан затдыр деп айта ол тил. Бир гезик Пайхаммаргъа сорады деп айта, أن معاذا يا رسول الله, Муаз ибну Жабал айта: «Гьей Пайхаммар, أي الأعمال أفضل, къайсы амал сыйлыдыр?» Пайхаммар тилин чыгъарып гёрсетип: «Шуну сакъла», — деп айтды. «Шу тилни сакъла гюнагьлардан», — деп айтып буюрду деп айта. وحفظ وقتك, сонг да сен сыйла, ая, багьалап бажар сени вакътингни деп айта. Неге тюгюл эсе, сен кёп сёйлей туруп вакътингни тас этесен. فإن أكثر ما يتكلم به الإنسان, кёп сёйлей адам, من غير ذكر الله تعالى, зикру саналынмай, Аллагьны эсгермек саналынмай деп айта. Амма кёп сёйлей туруп заманны тас эте. Сёзюн де зая эте, оьзюн де абурсуз эте. الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. Вакъти къылыч йимик затдыр. Яда сен гесесен, яда вакъти сени гесе деп айта. Пайхаммар оьзге гьадисинде айта: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Ким Аллагьгъа инана буса, Аллагьдан къоркъа буса ва къыямат гюнге де инана буса деп айта. «فليقل خيرا أو ليصمت». Яхшы, арив сёз сёйлесин яда индемей пусуп турсун деп айта. Дёртюнчю ерде де геледир бизге инг де аслу зат, الراعي للجوارح, къойчусу бары да къаркъараны. Олдур юрек. Накопитель, накопительная система. Шол юрекдир бары да къаркъараны юрютеген юрек. Юрек болмаса, бир зат да юрюмей. Бары да зат гелип мунда тёгюле деп айтдыкъ. إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. Аллагьу Таала бир затгъа да къарамай, юрекге къарай дей. Не зат, бир уьстюгюз, боюгъуз, сёзюгюз къарамай, юрегигизге къарай Аллагь дей. Шо юрекни таза сакълагъыз. Имам Гъаззали айта, юрек Аллагь къарайгъан ердир, шону таза сакълагъыз деп айта. Таза сакълап боламы адам юрекни? Къулакъ яман, тарыкъсыз затны эшите буса, сёз, тил яман затны сёйлей буса, гёз яман затгъа къарай буса, мунчагъы жыйылып гелип мунда элекге геле. Бу нечик элесин, юрек нечик элесин? Бизин бары да яман амалыбызны биз оьзюбюз биле-биле туруп оьзюбюзню пасатлыкъгъа тартабыз. Башгъа гьадисинде эсгере Расулуллагь: «ألا إن في الجسد مضغة». Эс табыгъыз, халкъ, бусурманлар, адамны къаркъарасында бир эт гесек бар. «إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله». Шол яхшы болса, савлай къаркъара яхшы боладыр. Шол бузулса, савлай къаркъарагъа аврув югъадыр. Ол юрекдир деп айта. Гьали етдик, къардашлар, ашгьурул гьурум, инг де сыйлы айланы бириси. Гьарам айланы бириси Ражаб ай. Гьали гиребиз, иншааллагь, бугюн уллу гече болма тарыкъ, тангала биринчи Ражаб ай. Биринчи Ражаб ай, тангала башлайбыз башын. Бу берекетни айларына гиреген ачгъычдыр. Ражаб ай, Шабан ай, сонг Рамадан ай. Расулуллагь оьз гьадисинде гётерип къоллар дуа эте болгъан: «Я Аллагь, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Я Аллагь, бу биз етген Ражаб айгъа да берекет сал, Шабангъа да сал, ва Рамазан айыбызгъа да етишдир де, Аллагь, деп айтып дуа эте болгъан. Гьали биз айтып гетген затлар: ругь дедик, нафс дедик, къаркъара дедик. Къаркъараны юрютеген ругь, ругь таза зат. Амма нафсы бизге яман зат булан буюра. «إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي». Бизге Аллагь рагьму этип тюгюл эсе, шо нафсы бизин яман затгъа тарта. Нафс айтдыкъ, нафсгъа недир гюч этеген? Шайтан. Шайтан бизин ала, ону практикасы, шайтан гиреген ерлери гёздюр. Гёз булан къарата, къулакъ булан тынглата къайдагъы тарыкъсыз ойлагъа, яман адам булан къурдаш эте, яман гьарам малны ашата, яман затны этдире, сёз де сёйлей, гёз де гёре, къулакъ да эшите, гелип юрекге тёгюлдюмю? Юрекни къайдан тазалайыкъ? Биз Рамадан айгъа гьазирлик гёрмек муна шундан башлана. Шу къаркъара санланы биз сакъладыкъ, Аллагьу Тааланы алдында тазабыз. Я Раббал аламин, къутлайман сыйлы мубарак къутлавлар булан. Аллагь насип этсин, шу Ражаб айгъа етдирген йимик, савлукъ берген йимик, иманыбыз артсын, берекетибиз артсын, ахыратыбызгъа пайдалы ишлени кёп этме насип болсун. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.